Qui n'aime pas les animaux fascinants? Mais connaissez-vous le Wakari chauve? Ce singe unique, avec son visage rouge vif et sa tête sans poils, nous vient tout droit des forêts tropicales d'Amazonie. Son apparence si particulière n'est pas qu'une question d'esthétique, elle lui permet de se reconnaître entre congénères. Malheureusement, cette merveille de la nature est en danger. Ensemble, protégeons son habitat et préservons cette espèce incroyable. Merci d'avoir regardé. Abonnez-vous pour découvrir d'autres histoires animales fascinantes.